Hkang mung Htantlan kaw, Hkang Ginra Makawp Maga Hpung CDF hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga kawn sanat laknak kaba ni ladu lai jai lang nna, gasat ai hta mung shawa dum nta 19 wan hkru lawm ai hte, hkang hpung woi sara langai hpe mung gap sat nna arung arai mya la kau ya ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw mung mare masha ni nga ai mare de laknak kaba ni ladu lai gap bang ai majaw, mung shawa dum nta hkru mat ai hpe wan sat karum na matu sangke hte pru wa ai hpung woi sara langai hpe Myen Hpyen Gumshem Dap kawn sanat hte gap sat nna, hpung nayi hte hkungran ta chyawp chyawp da ai lata hpe tawk kau nna, ta chyawp mya la kau ya ai lam ni byin nga ai re. Ndai zawn, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a gumshem ai lailen hte mung masha ni hpe zingri sat ai lam hpe grai maroi n ni ai lam, Hkang Makam Masham Hpung Ginjaw, CBC kawn tsun da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Hkang mung Htantlan kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Hkang Ginra Makawp Maga Hpung lapran gasat poi byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na laknak kaba si ni ladu lai jai lang nna, mung mare masha ni nga ai de gap bun ai majaw, ya na zawn mung masha dum nta wan hkru hkrum mat ai re lam, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a gumshem ai lailen a majaw, mungdan a masa lam ni gaw grau grau shut shanut wa nna, makam masham hte amyu sha lam yan, mung dinghku majan ni grau byin ai masa de du nga ai majaw, ndai zawn re ai lailen ni hpe sep kawp ninghkap ai lam, Hkang Makam Masham Hpung Ginjaw, CBC kawn ndau da ai re hpe chye lu ai.